Olá, di'ak ka lae ba kolega sira hotu. Agora ha'u hakarak atu fó introdusaun barak kona-ba electronic houses appliance. Objetivu atu fó introdusaun barak tanba iha lesson segundu ne'e hakarak atu esplika, hakarak atu simple calculation kona-ba enerjia, eletrisidade hira mak ita uza iha ita-nia uma. Ne'ebé ha'u hakarak atu fó introdusaun, fó koñesimentu de'it sasán eletróniku ne'ebé mak ita uza iha ita-nia uma mak hanesan ne'e. Ita-boot sira bele haree to'o haree iha slides iha figura ne'ebé mak ha'u hatudu ne'e. Iha ne'e ita-boot sira bele haree rice cooker, ita-boot sira bele haree heat conductions, kona-ba refrigeratóriu, i no mós buat barak loos. Maibé ita uza sasán ne'e mós depende ba ita-nia ekonomia, ita-nia income ne'e, ita-nia osan barak, entaun ita bele uza sasán sira-ne'e hotu. Se kuandu ita osan uitoan, ita bele uza natoon de'it buat ne'ebé mak ita presiza mak ita bele uza. I tuir ha'u-nia observasaun, tuir ha'u-nia haree kona-ba be sasán ne'e, ne'ebé mak ita uza ne'e, i ne'e barak ne'e hanesan kona-ba rice cooker, refrigerator. Kona-ba iha ita-nia nasaun ne'e, ita haree hanesan iha tipu tolu, kona-ba be rezidénsia ne'e, kona-ba hela fatin ne'e, hanesan família ou estudante ne'e, iha tipu tolu. Primeiru, ema sira ne'ebé mak riku. Ema sira ne'ebé mak riku bele uza sasán sira-ne'e hotu. Ba ema sira ne'ebé mak hanesan kona-ba simples de'it, hanesan família simples, bele uza natoon. I tuir ha'u-nia haree kona-ba estudante ne'e, dala barak sira uza de'it mak hanesan ambola. Ne'ebé iha ne'e, iha ita-boot sira bele haree took iha figura ne'e, ambola ne'e la hatudu. I laptop sira-ne'e, laptop kona-ba charge battery. I ne'e ita uza loroloron. Ita kuandu uza ne'e, nia sei han enerjia eletrisidade ou listrik. Nia han pulsa, nia han osan ne'ebé. Ita kuandu uza ne'e mós ita tenke ser hanesan poupa, oinsá mak ita bele poupa. Ne'ebé ita presiza atu hatene halo kalkulasaun. Oke. Iha ne'e mak sasán sira, ne'e hanesan ho inglés nia naran, sasán sira ne'ebé mak ita uza ho inglés nia naran ne'e. I ha'u hakarak atu skip ba iha reality. Ida-ne'e kona-ba be rice cooker ne'e. Kona-ba rice cooker ita-boot sira bele haree. Iha ne'e sira sempre hatudu kona-ba power ne'e. Kona-ba rice cooker ne'e rasik nia simu kona-ba power ne'e, kona-ba be, hanesan power ne'e, ha'u ladún hatene ninia tetu ne'e saida. Maibé iha ne'e sira fó sai ne'e standar de'it. Se kuandu sasán eletróniku ne'e sira tenke ser fó, sira fó sai. Kona-ba bazeia ba figura ne'e, bazeia ba rice cooker ne'e, nia enerjia ne'e, nia 40 watt. I ita-boot sira bele haree took ida-ne'e kona-ba heat conduction ne'e. Dala barak iha ita-nia rai ne'e kan ita uza be kompor sira-ne'e, kompor, gás. Maibé ita bele haree took iha heat conduction, ida-ne'e heat conduction ita uza eletrisidade ne'e. Ne'e heat conduction ne'e, ninia be power ne'e boot la halimar, 2100. 2100, ne'e boot la halimar. Ne'e nia sira tenke ser fó. Ha'u sente mak ne'e de'it, ida-ne'e hanesan ita-boot sira kuandu komprende ba iha lisaun segundu, ita-boot sira bele sei hatene saida mak ha'u esplika. Kona-ba be kalkulasaun enerjia ou pulsa hira mak kada fulan ita uza ba iha ita-nia moris loroloron. Mak ne'e de'it, obrigadu. I keta haluha subscribe, like no share se karik ita-boot sira gosta. Ne'e para fó motivasaun nafatin ha'u halo vídeo barak liután. Mak ne'e de'it, obrigadu.